Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн Дружба элде джууукъларымы къолларын тута, тансыкълай келгенме. Энди Байрамукъланы Казбекге кирип, шай-пай ичип, ушакъ этип, сизге ушагъыбыздан бёлюмюн айтыргъа излейбиз. Киеуню юсюнден, джангы киеуню юсюнден билгенин Казбек къарнашыбыз бусагъат айтхан этерикди. Къалай киреди къайын юйге, не этеди, къалай, кимле. Бусагъатда, къарнашым, къарасам, былай бир культур-мультур джашчыкъла болуп, кудряларында, бёрклери джокъ башларында кирдиле, къайдам, тапсызгъа санайма. Сен а къалай кёресе? Так, Байдымат эгечим, сау бол сый бергенинг ючюн. Къарачайны ичинде менден иги билгенле, менден кёбюрек джашагъанла да болурла, кёбюрек кёргенле да болурла. Мен да алай азчыкъ джашамагъанма. 70-ден атлагъанма. Ну, энди биз, джылы келгенле, бурун деп да айтмайым, бурун деп атабыз, анабыз, къарт атабыз, къарт анабызны заманларында. Аладан айтып эшитмегенме, башха тюрлю мен эшитгеними, билгеними айтыргъа излейме. Не къадар иги болса, сыйы бла болса, хар не да, аны сюеме мен. Сёз ючюн, киеуню кёргюзген сагъатда адеп-намыс бла болгъанды зат. Келин келген сагъатда ол джангы киеу, ну, эр киши, юйленнген джаш, болуш юйде тургъанды, кёрюнмеген кишиге да. Андан сора бир кесек сёзлери келишип, эки джанына да, къызны, джашны джанына да табыракъ заманда киеу чакъырыргъа, сёз табышханла деп тюл, ну, кюнню келишген этдиле бир кюннге. Ма ол кюн киеуню чакъырыргъа деп, таплыкъгъа кёре. Бусагъатдача энди тапсыз этип къоялла, ол къыйнайды бизни, ким биледи, артын Аллах тюзетсин. Ресторанлагъа неме этгенле да, джашны, къызны да атасы, анасы алайда олтуруп, бары да, келинни да алайда, джашны атасы, анасы да алайда, къызны да, киеу да кёргюзюп къояргъа излейле. Азыракъ джоюм болгъанын эте болурла ресторанда. Ол келин келтиргенин этип, сора киеуню да ол кюнде кёргюзюп къоялла. Алай тап болуп эте болурла. Но ол тюз иш тюлдю. Олтургъан сагъатда алайда да эте эселе да ресторанда, хаман айтама аны, мен энди барындан акъыллыма деп айтмайма, но меннге хо дегенле барла. Не чыгъарып кёргюзюп турургъа керекди миллетни барына да, джангы келинни да, ар джанына, бу джанына да. Келиннге бир мюйюш керекди. Ресторанда болмай къалмай эсе, бир мюйюш керекди келиннге. Тёгерегинде къатында къызчыкъла болургъа керекди. Кёрюнмезге керекди къартлагъа, башха ар джанына, бу джанына. Мен ангылагъан. Сора ау алгъан, къайдам, джангы келинни кёргюзген къартлагъа, башха мюйюшден чыгъар да кел да, ол да къубуллукъду, ау ала эсенг аласа. Экинчи джаш, а джаш алайда вообще башха ресторанда да бир комната табыллыкъды анга, бир мекан, джёнгечиклери бла анда турургъа керекди. Бери чыгъып айланмай. Энди ётюрюп керти эсе да, тортну кесген хапарларын да эшитгенме, анга да къыйналгъанма, ну, ол затла вообще болмазгъа керекди. Келин къашыкъны алып, къайнананы аузуна салып кюрешеди ол тортну. Къайры баргъан, орусладан, къайдан, кимден алгъанла, бизде къачан болгъанды ол адет? Энди кёрюп, бу тортну кесгенден да кёрюп этелле, иги этебиз деп этелле. Бу тортну анда кесме да, экинде бир-биринги аузунга къапдырып, анга анасына, къайнананга, атанга да къапдыргъанны да къой. Ол бетсизликди. Айта турама да, бир-бирин тойгъа кёрюр сагъатда, киеуню да чакъыргъан сагъатда кёрюрге керекди къартла. Ары дери кёрмезге керекди. А киеуню, айта турама да, джоюмну азыракъ этейик деп, барын да бирге къаландырып этип къоялла. Киеу да кёргюздюк, аны этдик, не этдик. А не джарлы болса, не этсе да, энди амал барды аллай. Хазырланып, келин келгенден сора хазырланып, киеуню кёргюзюрге, киеулетип иерге, джашны джаны хазыр болса билдирип, джашны иген этелле киеулетип. Киеу келгенде джыйылалла. Мен кесим энди 70-чи джылладан башлаб киеу чакъыргъаннга, киеу кёргюзгеннге кёбюрек къатышханма. Келин келтиргенден эсе да, джыйын бла баргъандан эсе да, киеу кёргюзгеннге кёбюрек къатышханма да, бир зат кёргенме деб турама, хайт деб. Эм кёб, эм кёб, ну, бир 8-ден 15-ге дери киеу джёнгер бола эди, ортача. Ол джыллада. Энди Хрущёвну заманы былай эсимде джокъду, Брежневни заманларында. Сора эм кёб болгъаны, Джёгетей янына баргъан эдик, 35 киеу джёнгер бар эди. Киеу джёнгер 35 эди, ол бек кёбге санайма да. 35 деген. Ар джанында да табылса экен, ну, джыйылыб, джыйылыб бара эди, хетта, адет былайды деб. Ол да иги ишге санамайма, ар джанында да бирге. Обычно, энди кёбюсюне къаллай бир барлыкъ болса, быллай бир деб айтхан этелле энди, джунчутмаз ючюн, джууукъ юйюне. Вот. Сора и кюндюз алалла да, ол кюн барад бу заманнга, киеу кёргюзе, киеуюгюз барад деб. А къызны джаны аны сакълайды, хазыр болад ол да. Киеу джёнгерле бла киеу келеди. Ну, келеди былайда, киеу джёнгерлени тамадасы, ачхасы, бочхасы, не берликди, бары сёлешиниб барады. Къайдам, ну, чурумла деген, чурум дегенни айтсам, мен, группалада да бир ангыламай келгенле, мен чурум деген болады. Чам, накъырда, оюн, чурум. Джазылыб турмайды, только былай бир ачха берирге, былай этерге. Киеу джангы келди, олтурдула, ашалды, ичдиле. Кесекден тамада, къартла джыйылыбдыла бир комнатада, бир мекямда, хоншу баш джууукъ, къызны джанында атасы, анасы, ким да бар эсе, сау-эсен. Вот, киеуню чыгъарыб, джёнгерчиклери бла талай, бек кёб да болмай, келтириб, алайда кёргюзген этелле къартлагъа киеуню. Киеу къубулуб сюеледи, конечно. Бёркю болгъанды, хаман бёркю болгъанды. Къол тутады ол бирем-бирем барысын да, къартланы. Къол тутады, конечно, къол тутады. Къол тутхандан сора да къучакълагъан этеди. Къучакъларгъа да керек. Къучакълагъан этеди. Ну, аллай адет да барды. Энди бегирек сюеме, тюзю, уважать этеме дегенча. Энди къол тутуб къойса да, ким анга джукъ айтырыкъды, алай болса да, къучакълагъан да этелле. Да, сора уа? Вот, сора мен ангылагъан, ну, мен ангылагъан бир къарагъыз, ёзден адет дейбиз, баш дейбиз, тау адет дейбиз, энди Къарачай-Малкъарда. Къыйын тюлдю, джай иссимиди, анга кёре, къыш сууукъмуду, анга кёре, джашны джангы киеуню башында бир бёркю болса, тыйыншлыгъа санайма мен. Бурун заманда бёркню кёзлерине не кийгенле? Не кийгенле? Джашла не энди, зангы джаш болса, не ёхтем джаш болса да, миллетни анча кёз анга къараб турады. Сюелеб баргъан сагъатда. Джунчугъан да этеди, неме этеди энди, хата джокъду. Бёркюн кёзюне иеди. Картузум бар, неси бар, бёркюм бар, да кёзлерине ийиб, алай сюеледи. Ну, къубулуб десем да айыб этмегиз. Эр киши да къубулгъан да сагъат болады, кюеулеб баргъан сагъатда. Ол бары да кёргюзеди адамлагъа сый бергени, адамладан тартыннганы, джангы киеу алай болады. Тенгчиклери да къатында тёгерегин алыб туралла. Сора алайда тамада къызны джанындан алгъыш этеди. Энди алгъын, бурун, энди тюрлю-тюрлю болгъанды, аракъы да джюрюген, баш да этген, мен кёрюб да. Боза аякъ деб, боза болгъанды. Боза болгъан. Аны да бусагъатда динчиле неме эте, аны градусу бар дейле, баш дейле, градусу болуб да, билмейме, болур, кесек хапарым джокъду. Ну, болмайды, харам деселе, аны да къойсунла артына. Анга да сёз джокъ. Боза аякъ. Боза аякъ. Айран аякъ. Хо, айран. Ну, бал суу дейле энди, ну, алгъыш этерге аякъ керекди. Агъач аякъ бла этгенле, бусагъатда ол не ат аякъ болса да, алгъыш аякъ дейле да, ол тамада алгъыш этеди. Аны бла. А алгъыш этген биринчи ол киеу бла келгенлени тамадасымы, или киеу кесими этеди биринчи алгъышны? Ол къолуна сууну алса. Киеу тынгылаб турады, киеу джукъ айтмайды. Киеуге алгъыш этерге джетмейди. Бу джанында къартладан, къайдам, ким тамадады? Бу джанындан дегенинг, келин джанындан или киеу? Келин джанындан. А, аламы айталла алгъыш? Къызны джанындан, конечно. Эр киши, обычно эр киши, джылы келген, сёзге устаракъ, къайдам, алгъыш айтады. Алгъыш айтады деб, аны ючюн. Алгъыш айтады да, сабийчикле болгъанла алайда, ма былайча сабийлери болсун, къайдам, зат деб эсе болмайды, ким биледи. Сабийчиклеге биринчи сабийге ичиреди. Кеси ичиб къоймай. Сора кеси да былай бир бисмилла этсе, сёзню киеу джанындан тамадачыкълары болады да, джашлары, анга береди. Ол да алгъыш айтады да, аны бла сора олтургъанчыкъ этелле, олтурсала, бир кесек, кёб да тюл, алайда бир-бирине къарай, неме эте, сёлешген да сёлеше. Джашны, киеу джёнгерлени башларына бош этелле. Ала кетелле олтурургъа, джыйынларына кетелле да. Аны бла ол джумуш бошалды. Ашалла, ичдиле, неме этдиле. И кетелле. Ашыралла киеуню джёнгерлери бла. Экинчи, ол киеу да кетеди джёнгерлери бла бирге? Бары да кетелле. А киеу къайры барады? Юйюне барады. Кесини юйюне? Конечно. Киеу джёнгерлери ишлерин тындырдыла, кёрдюле, неме этдиле. Тепсиде олтуруб тюлмедиле? Огъай, олтургъанла, олтургъанла. Олтургъандан сора. Олтургъандан чыгъарыб келиб киеу джёнгерлери. Немеге, олтургъан джерлеринден, сыйнана тургъан джерлеринден келиб. Къартлагъа киреди. Алай ары барыб тюлдюле ала, ашай тургъан джерге. Къартла. Тиширыула, эр кишиле. Вот, былайда кёргюздюле да, сора киеуню бардыла да, орунларына олтурдула, сыйланалла, ашайла, ичелле. Бир заманда туруб, къайдам, къачан, юйлерине баралла. Юйлерине баралла. Баргъандан сора узаймай, энтда сёлешген этелле. Олтура къачан барлыкъла. Олтура баргъан дегенни магъанасы: джаш кёрюндю, къайынларыны джанына кёрюндю. Бош болуб бошамагъан энтда. Бош болуб бошамагъан башына, сюйген заманда барырча, келирча. Энди олтура баргъан дегенни адети барды, аллай адет барды. Олтура баргъан деген, экинчи кюн ийиб къойгъанда ашыгъыб да болады. Ну, къайдам, бир кесек эс джыйыб, ары джаны, бу джанында. Бир ыйыкъдан, 5 кюнден, 10 кюнден, билмейме, опять энтда биринчи сёлешген этерикди. Ма ол кюн олтура барайыкъ, былай-былай, хазыр болсагъыз деб. Андан уллу къыйынлыгъы джокъду. Энди юйге баралла, не, юйлерине? Энтда ол, или рестораннгамы баралла? Къызны юйюне. Огъай, огъай, огъай. Мен ресторанланы мен айтмайма. Айтмайма, рестораннга мен билмейме. Амалын табыб, энди ресторанда болмаса иги болур. Но алай тап деб этеме. Мен айта турама, къалай болгъанды адет. Юйде айтаса, сен юйде ишни айта тураса. Юйде, юйде, юйде. Хар не да юйде. Вот. Сора сёзню бегитдиле, къайсы кюн кёрюне барлыкъды. Киеу, джангы киеу. Киеулеб баргъандан сора. Андан баргъан этеди. Бир нёгери бла баргъан боллукъду. Эки, юч, тёрт. Ну, кёб джыйылыб бармайла. Да бу къызны юйюндеми бола тургъанды или джашны юйюндеми? Къызны юйюне барады. Джаш экинчи. Энди биринчими барады къызны юйюне? Огъай, биринчи юйюне баргъанын айтдым, хапарын айтдым. Кетдиле, юйлерине кетдиле. Киеулеб барды, кетди. Нёгерлери бла. Энди олтура барады бир талай кюнден. Тенглери бла. Олтура барады. Олтура бара деген, энди кёрюнюб, энтда башына бош боллукъду. Джумушха, башха, анга-мунга. Олтура барады да, биягъында къол тутуб, неме этиб, былагъа стол салгъанла, олтуралла. А ары кирген сагъатдан, чыкъгъан сагъатдан да, энди бусагъатда ол да джюрюмейди, хазна кёрмейме мен, къызны джанындан тюбейле да, ала къонакъ болуб баралла, олтура баралла. Киеу. Анга чам этиб, ол накъылда болгъанды, чам болгъанды десем, меннге группада бир амалла болуб, неме чачылгъан эди, билмейме мен, бюгюн да мен ол айтханымда барлыкъма, атамдан, анамдан кёргенни, кесим гитчеликден кёргенни, эшитгенни, башха тюрлю айтхан бар эсе айтсын. Оюн, чам. О, киеу бла бир джагъалашайыкъ, бир джашайыкъ, къалай турса, кючю къалай, дейле азандан джашла къатыракъ. Не да, не уа, чам этелле. Уже олтура барса этелле аны, биринчи ол джыйылыб баргъан сагъатда алагъа киши чапмайды. Бёркюн урлагъа, бёркюн урлагъа ала биринчи кюн. Урлагъанда, биринчи кюн. Ну, биринчи сагъатда тюрлю, олтура барса урламайла. Бёркню аллай адет болгъанды. Бёркню былайла, анга да тамадагъа ачха берелле, аллай чурумгъа. Къайтарыр ючюн. Огъай. Бёркюнг урланса, урлагъан не ючюн урлайды? Саугъа алыргъа, ачха алыргъа. Чурум, накъырда, чам. Вот, сора ачха бердиле, ол бёркню къайтардыла. Бир къауум джерде кёргенме, сабийле неме этиб, къызыб, бир кере ачха бергенден сора дагъыда урлаб, дагъыда урлаб, ай, берди. Ол уже честный игра болмайды ол. Алай да болады. Ну ладно. Вот, олтура баргъанны хапарын айта турама. Олтура барса, чам, накъырда этелле, ой, киеуле, джагъалашайыкъ, къалайды, кючю башы деб, джашла чам этелле, къызла чам этелле. Киеуге отун джандырыргъа керек эди, дейле, томрау. Охо, ма, эсиме тюшдю. Къызны юйюнде, къыз томрау болмагъа эди да, хар къызыбыз да Къарачайда, Малкъарда заманында эрге чыгъыб баргъан эди. Томрау болмагъа эди да. Меннге алай этиб спорить эте эдиле. Хар къызны юйюнде томрауну тутуб тургъанла. Къыйын къутакълы, къыйын томрауну сакълаб тургъанла, дейди. Ну, зачем, болмагъан затла неге этиб керек? Сакълаб турмагъанла. Ну, табылгъанды энди Къарачайда, газ болмагъан сагъатлада томраула табылгъанла, къыйын да, не да. Керек болса, терекни къобарыб, кран да, неме бла, терекни тамырларын да къобарыб алыб, зат да дейди. Ну, болмагъан затла. Кран да болмагъан, юйюнде сеннге терегинги чыгъарыб биширирик тюлдю. Короче, отун джар, хахай той джардырыб, отун джара биле эсе деселе, не ючюн айтханла, керти отун джардырыр ючюн тюл, чам, накъырда, чурум. Энтда анга да капекчик, ачхачыкъ берелле. Айда джумуш этген къызчыкъла, хоншу, джууукъ къызлагъа, кампет, къалач алыргъа ачха бериледи. Джашны джангы киеуле киши да джыгъышмайды. Джангы киеуню мен билгеними айтама. Кёргенбиз, мен кёргенме атамы къайынларында отун джаргъанын, дейди. Бу талай джыл болгъан джашчыкъ, 7, 8, 9, 10, билмейме, болуб, спорить этиб мени бла, атам къайынларында отун джаргъанын кёргенме, дейди. Олтура баргъан сагъатда сабий болмайды. Бир 7-ден, 10 кюнден болады, бу олтура баргъан. Ол сагъатда болады, чурум баш десенг, ангыламайды. Вот, алайда чурумларын этиб, капек шай ачхачыгъын бериб, отун джарыргъа да, къой сояргъа да, неге керек эсе да сынаргъа муну, сынаб да энди. Ну, чамды дейме да, чамды. Ансы къой соя билмеген да чыгъыб къалыргъа боллукъду. Отун да джара билмеген да чыгъаргъа боллукъду. Ну, ол бары таурухлалла. Къызынгы бергенсе, Аллах огъур берсин. Къой соя билмей эсе да, отун джара билмей эсе да, сен къызынгы сыйырыб аллыкъ тюлсе. Ары дери билген болумунг бар эсе. Ма алай айтырым келеди. Ма алай айтырым келеди, Байдымат. Вот алайды. Вот кёрюндю, олтура барды да. Энди тынгылаб тур. Сейир. Экинчи олтура баргъан киеу къайын юйюне. Олтура барды да, ту чурумларын этдиле, баш этдиле, чам, накъырда, къайдам, энди той этген болад, этмеген болад, эки джандан ёлген, къалгъан деб аллай да къарайла. Ну, къайтдыла, олтура барды, киеу башына бош болду. Башына бош болду, кетди. Къалай баш болад? Бош болад башына. Энди келсе, къууанчха барсын, олтура баргъандан сора, экинчи киеулеб баргъандан сора. Уже кеси бла, или аланы къызлары бла кеси барыргъа болад. Нёгер алыб бармай. Башына бош болду. Сюйсе алайда былай къараб, мен кесим да энди айыб этме, киеу болгъанбыз биз да, кёрген этесе, къарагъан этесе. Менде, сёз ючюн, къайыным, джангыз къайыным аскерде ауушуб келгени себебли, ол бек уллу къыйынлыкъ болуб, бек бюгюн сагъынсам да къыйналама анга. Тауча бир джаш, алай болгъан эди. Муну бери къара. Къарайса да, экинчи уже сеннге джар десенг, демеселе да, отун джарыргъа керекми? Башха джумуш бармы? Мал союргъа адам джокъ, ну, джокъ, сёз ючюн, къайынларында къызлалла башха, джетишмейле. Барын джумушну этген этесе, эркинсе. Эркинсе, кесинг этген этесе, бетинге кёре. Билдингми? Отунму джарлыкъды, малмы союллукъду, любой затны, билген затынга. Бек уста эсенг, аламат, уста тюл эсенг да, юйренип барырса. Джашланы юйретирге керек мал сойдурургъа. Не только мал сойдурургъа. Но отун, бюгюн отун джара билмеген деп. Отунну джарып туруп ёсгенме мен, сёз ючюн. Хурзукда ёсгенме. Чам этип, къыз Къарачайда ёсюп, бу да газ болгъан джерде ёсген болуп, Москвада, Отунну джарарын да, киеуге отун джардыргъанла да. Аллай айтыу барды. Ол легендады, ол керти алай болургъа амалы джокъду. Джаралмай кюреше тургъанын кёргенде, джангы киеуню, ну, къызны юйюнде. Бир айта турама да, ол Къарачайда ёсген болур къыз, алай эсе. Бу да Москвада газ бла ёсген болур, Ленинградда. Сора, неме, тауукъну къыстагъанча этиб. Ай, къысха джанындан, тар джанындан урлукъ башынгы, деб айтханды. Алай айтханда, джаш да ангылагъанды да, сора тар джанындан ургъанды да, тюкгючню, томрау да дейбиз, тюкгюч да дейбиз. Тюкгючню бир джаны базыгъыракъ, бир джаны ингичгерек болады. Ингичге джанындан урсанг, тынчыракъ джарылады. Атам меннге юретген, эсимде, сабий сагъатда. Бутакълары болгъан, бутакъларыны арасы бла, сора узунуракъ джаркъа болса, бутакъны ортасындан уруб джарыргъа керекди. Бу ингичге джанындан урулады, ол тынчыракъ болады. Кючю болгъан джаш болса, базыкъ джанындан да джарылады. Вот киеу чакъыргъан дегенни, киеу кёргюзтген дегенни, энди примерно айтдым, андан кёб да сандыракъламайым. Билгеними айтдым. Ол бары да къартланы да сыйлагъан тиширыуну да, келинни джанын, джашны джанын, мен аны джаратама дей. Сиз былай этигиз деб, рекомендация бериб, андан алай этмесегиз боллукъду деб да айталмайма. Бусагъатда ресторанла мода чыкъгъандан анга къыйналама мен. Мен къыйналама ишде. Кёб зат эшитеме. Алай болуб, былай болуб. Антым бар деб да тюл, ант этмегенме, ант этсем, мен антын бузгъан адам тюлме. Бармагъанма бир рестораннга да бир кере да, энтда барлыкъ тюлме. Берсин къууанч, къыйынлыкъ мени юйюме да, сени юйюнге да, барына, Къарачайгъа, Малкъаргъа берсин къууанч, берсин барына да. Но мен барлыкъ тюлме. Всё, айтханма, энтда айтырыкъма. Казбек къарнашым, ма былай соруум барды. Киеу къайын атасына, къайын анасына мама дергеми керекди, къалай обращение керекди, бир айтсанг а, не дерге керекди? Ну, къалай? Сен къалай айтханса къайын атанг бла къайын ананга, не дейинг? Энди мен болтун болгъанлыкъгъа, азыракъ сёлеширге, кюреширге керекди, во-первых. Къайын ана, къайын ата бла. Акъыл тюртмезге керекди. Тынгыларгъа керекди. Андан сора, ну, мама, папа деген, ол орусла айталла. А къарачайча? Ну, къарачайча ата, ана. Айтмайса алайда. Айтырыкъ тюлсе, къайдан эшитгенсе? Кесинги атанг бар, кесинги ананг бар. Къайдан эшитгенсе? А къалай айтыргъа керекди? Атын айтыргъа керекди андан да. Атларын? Ну, атларын айтырыкъса. Эшитмегенме. Огъай, алайды. И что? Къайын ананг аты Халимат эсе, Халимат, къалай саулугъунг дергеми керекди? Конечно, конечно. Мама деб, ёлген айтма, айыбды ол. Астагъфируллах. Къызлары сыйырыб алыб. Биринчи эшите турама. Къалай эшитесе сен да? Эшитмегенме, ма мен да эшитмегенме. Мен джукъну билмей кёреме. Мама деб айтханнга, керти адам болса, башын уруб келир таякъ бла. Мама деб, оруслагъа да айыб эте турабыз. Папа деб. Тоба, тоба. Атам, анам дерик тюлсе. Халимат деб, Халимат, ну, Халимат, Халимат эгечим деб, къайынлагъа айтыргъа боллукъ болурму? Алай да болмайды. Халимат, не эте турасыз деб къояргъамы керекди? Сен къайын ата, къайын ана дединг. Хо. Мен айтама, ол бек тынчды. Ну, къайынларынга да атларын айтаса, къайын атаны, къайын ананы атын айтаса. Болду. Эшитдигизми, джамагъат? Огъай. Бек сейир да ол да, кёб адам билмейди аны къалай сёлеширге деб. Эшитгенме, мамаша дегенле барла, ана дегенле барла. Тюз тюлдю ол. Сора. Ёзден адет, къарачай, малкъар адетде алай джокъду. Эшитмегенме, кёрмегенме. Ким биледи, этгенле да болдула, но ала, аланы ишлериди, не этесиз деб, анга урушургъа мени аллай хыйсам джокъду, къарыуум, кючюм. Мен аллай адамны къатында турлугъум келлик тюл эди. Папа, мама деген къой эсенг, эр киши къайын атасына, къайын анасына атам, анам деб сёлешгенин мен эшитмегенме мен. А былай айтыргъа, косвенно, Халимат анабыз, не эте тураса дерге боллукъмуду? Анабыз деб. Сен сый деб айтаса алагъа. Къалай? Сый бер. Сый берирге кюреше, айта болса сен, анабыз деб. Анабыз да деме. Керек тюлмю? А къалай айтыргъа керекди? Атын айтдым, тутдум. Халимат, не эте тураса, саулугъунг къалайды? Кёб кёрмей тургъан, къучакълагъан эсе, къол тутдум эки къолумда. Олтурубму турады, аурубму турады, амма аны сени ючюн ёрге турургъа керек тюлдю ол. Киеуюнг ючюн. Энди, ну, къарыууна кёре, саулугъуна кёре экен. Къайын атанг да алайды. Къолун тутдум, къучакълагъан да болады. Аны ючюн киши штраф салмаз. Къучакъламай къолун тутхан да болады. Атам не десе демей. Кесинги атанга, Да, миллетни къатында соргъа болмайды анда. Даже А, кесинги атанга да, адамла ишде, атам, анам деб сёлешмезге керекди. Энди Къарачайда сый неме керекди да, адеб, намыс. Ма биринчи эшите турама. Аллах разы болсун. Аскерден келиб, я къарагъыз, энди, ма ала къалыб баралла. Бюгюн Аллах тюзетсин, миллетибиз бир тюрлю болуб барады. Ма сёз ючюн, аскерден келеди джаш. Ата тансыкъ болгъан сёз да джокъду. Ана да болгъан. Ол да 2 джыл эди да, мен эбеннген сагъатда аскерде. Ну, 3 джыл болгъан да бери, 4 джыл. Аскерден келдинг. Бир адам бар эсе да, бир хоншунг, эр киши, тиширыу, кеси адамынг болмай, атангы къатында. Уже сен аны къолун тутуб, къучакъларгъа боллукъ тюйюл эдинг. Къалай дединг? Аскерден келсенг да дейме, атангы тутуб къучакъларгъа, анангы можно. Къучакъларгъа. Къучакъларгъа да, къолун тутуб къучакъларгъа. Атаны къучакъламаймыды? Огъай. О, а нек? Адам болмагъан джерде, может быть. Допускается. Ну, аллай бек кёб сейир затла эшите турама. Барды, конечно, алай болгъанды. Ну, мен лично алай ёсгенме, билмейме. Билмейме. Учкуланда? Къайсы Учкуланда ёсгенинг? Хурзукда. А, Хурзукда. Бек сейир хапар, да. Алайды. Джашлагъа энди сыйы тёркюнюнде болсун, мен юч джашла бир къызчыкъ барды, айтхан этгенме мен. Адамны къатында мени къол тутмагъыз деб, гитчеликде юретгенме да, кёрюб турсанг, айтыб, керек тюлдю. Бек тансыкъ болуб, мени бек сюе эсенг, айтханымы бек этерге дей эсенг, бек тансыкъ болгъан эсенг, къайдан келдинг? Игилик бла кел, адам болмагъан джерде. Тюз айтаса. Алайды, ну, сый берилген. Орусча показуха дейле, показуха дегенча. Ёзден адет деб. Ёзден адет, ма, ёзден адетни тутаргъа керекбиз. Байрамукъланы Умар Зулкъарнаевич деб, билесе, пандус. О, алим. Ол бир да бек миллетибизге джарагъан, бир да бек джарагъан адам болгъанды ол. Кёб къыйынлыкъ да кёргенди, чекгенди, миллет ючюн эшитиб турабыз, билиб турабыз. Энди къызы да бек кюрешеди. Къызы да грамотный, акъыллы къыз да. Нарсанада джашай болду дейме, къызчыгъы да, къызы. Пардуз Умаровна. Хо, Пардуз. Ма аны юсюнден, аны юсюнден кёб къатышыула да болады да, энди черкес джанындан да къачдыргъанла, неме этгенле. Аны айтханым бары да не затды? Джазылыб турады бары да. Къарачайны юсюнден атдан кёб зат, кёб иши барды Умарны. Аны ангыламагъанла, билмегенле кесибизни миллетни ичинде да бар да. Черкеслени къоясынг да. Джангур Джавады. Киеуню юсюнден дедим, мен къызыб кетсем, асыры кёб кетиб къаллыкъма къой. Кёб да. Айт, айт, айт. Не ючюн? Киеуню юсюнден мен билген. Айт да бар, хар затны айт да бар. Сен айтмасанг, энтда бир кере джазаллыкъ тюлме, айт. Энтда не билесен? Киеуню юсюнден дединг да, киеуню юсюнден айтдым. Энтда? Айтыб бошадым деб турама, башха не зат? Джокъ башха. Айта турама да, киеу джумуш деб болады. Киеу джумуш. Аха, ол не затды киеу джумуш деген сёз? Киеу джумуш деген. Къачан этилинеди ол а? Вот смотри, джангы заманда болубду ол да. Когда 10 джыл, 15 джыл къызлары бла джашаб, сабийле 20 джыл болгъан, киеу джумуш деб айтылмайды. Ол сагъатда уже джангы киеуге. Ну, джангы киеу, ну, сабийле уакъ сагъатда дейик. Вот къайынлагъа бараса. Къайынлагъа бараса. Алайда олтуруб, кесинги сыйлатыб, эртденнге дери олтуруб турургъа болмайды. Айыб болады. Ма тёгерекге да къарайса да, сёз, иш табыллыкъ дерде, тем более иш табыллыкъ. Юйде джумуш кесинг барыб этерге керексе. Ну, эр киши джумуш. Энди алайда бир тёрт-беш джашлары бар эсе, ала сеннге джетдирмезле да. Ну, всё равно бир джумуш табыллыкъды. Уяла эсенг айтыргъа къайын атанга, ананга. Алайда да, ну, юй бийченг, аланы къызлары алайда. И былай-былай, айыб этерик болмаса, ну, не этсем, отун джарылыб турады. Талай энтда джарыр эм, къайдам, аны этерге излейме десенг, огъай, огъай, къоймай, джашла этерикме деселе, джетише эселе, айтырыкъла. Ладно, къойдум. Алай тюл эсе, джумуш табарыкъса, этерсе. Бетинге кёре. Эте билгенинге кёре. Андан сора билмейме. Аллах игилик берсин. Эсибизге бир тюшюрейик, сен да, мен да, айтылмай къалгъан зат бармыды? Так, киеу, киеу. А киеуню джашар джери болмаса, бир талай кесек заманны къайын юйюнде джашаргъа боллукъмуду? Мен да, амал болса, къайын юйден башха джерде болса керек эди. Мен да алай болуб да къалады. Болуму, къарыуу болмай, джашауда, къайдам, меканы болмай. Орусча примак да дейле, башха да дейле. Къыз джанында меканлары ючюн болса, бир джукъ этгинчи зат дей болурла, джашайла алайда. Алайла да чыгъалла. Дагъыда, ма, юйлендиле, сабийчиклери бар, къоюнну алып барыргъа керекди. Къагъанакъ чыкъды энтда. Экиси да джаяулай, ну, элни къыйырына баралла къонакъгъа. Къайын анасына, джашына. Ма къалай барыргъа керекли? Ким ол сабийни къолунда, ким элтирге керекди? Сабийни, бери къара, сабийни къойнуна алгъан адет болмагъанды эр кишиде, киеуде. Джолда да узакъгъа барсанг? Кесини юйюнде да, къайын юйде да. Сабийни къойнуна алмагъанла. Айып болгъанды ол. Анасы алгъан, сабийни къойнуна алгъан. Анга киши айып этмейди. Эр киши алса, анга бек уллу айып этиллик болгъанды. Бюгюн аны да тюзге санайма мен. Вот, ма бюгюн болгъан къоюнларын алып, ойнап, уппа-чуппа этип да, алып. Бек аман адет, намыс, адет кетип барады. Аллай адетде къалса керек эди. Адамлыгъын, сабийин сюйгенин башха джерде кёргюзсюн, иги джерде ишлесин, ачха, бошха этерге кюрешсин, урламасын, тырнамасын. Сабийни ариу ёсдюрсюн, къарачай тилге юретсин, кийиндирсин, окъутургъа юретсин иги. Адам да кёргюзсюн сабийин сюйгенин. Ансы сен къоюннга алып, уппа-чуппа этип, адамланы уялмай айланнган былай, сабийин сюйген. Ол бетсизликди. Тюз айтаса. Ангылагъан алайды. Вот алай. Так что. Сау бол, Казбек къарнашым. Сен билмеген не бар дунияда? Машаллах. Машаллах. Байым, мен билмеген кёп затла, Аллах билдирсин. Мындан ары да мен Ну, джашауунга кёре кёпню билесе да, кёпледен кёпню билесе. Кёргеними айтама, мен ансы мен кесимден чыгъарып туруп айтмадым да. Кёргеним, эшитгеним да айтама. Юйдегингден къууан, ариу юйдеги ёсдюрюп келесе, ариу, къалай айтайым, ёсген да этгенле, туудукъларынг бар, машаллах. Алагъа къууанып, муратларынга джете джашагъыз. Биргелей, биргелей. Сау бол, джаным, кёзюм. Сау бол, сау бол.